estaba aquí. Y no sé, se ha levantado y se ha ido en un lugar. ¡Vamos! Hay una niña que quiere agua, ¿no? Su padre le ha puesto agua, pero no se puede poner agua en la fuente, pero con una pistola de agua sí que se puede. Mirad, chicos, cuando yo estaba patinando había una bola cerca de mi casa, pero y tenía un niño de piedra, estaba haciendo así. Y me he hecho esto. Y yo me he hecho esto. Me duele un poquito cuando hago así y así. No, chicos, ven. Ese es el de bicicleta. A mí me gusta mucho andar en patines, pero yo no voy a andar. ¿Qué plantas tan hermosas? Mirad. Estas plantas son muy bonitas. Vamos a continuar. Síganme, chicos. Correr. Hola, chicos. Mirad, una mariposa. Antes la he visto, pero se ha ido. Ahora, mira estas flores blancas, chicos. Esta es mi mano y esta es la flor. Mirad, está con una hormiguitita. Vamos a hacer flor. Venga, vamos. Hola. Ahí está la aula, cerca del árbol. Venid, chicos. Mira, lo que hemos visto antes, que se ha cerrado. Todos los días se van a cerrar así porque hay coronavirus. Mira, la pinto Venezuela, eso no se puede hacer. Vamos a continuar. ¿Veis eso que oís? Eso no sé qué es. ¿Una serpiente? No sé. Chicos, queréis ir ahí. Hola, soy otra vez, pero mirad eso. No se puede tirar la basura aquí. Tenemos que mantener el planeta limpio. Venid. Esto no se puede tirar aquí. Mira. Alguien come una cosa y lo tira, y lo tira al suelo sin que lo vea nadie. Pero si alguien come una cosa, mirad. Si alguien come una cosa como esto, la tira a la basura. Venid, chicos. Y hay que pasar algo porque si no pasamos algo, el coronavirus está aquí. Papi, dame el alcohol. El alcohol para mantener el coronavirus. Aquí no está. Vamos a buscarla aquí dentro. Ya. Ahora sí. Aquí está el alcohol. Y vamos a ponernos alcohol. Un poquito de alcohol para que no se acabe y un poquito en la mano de papá. Y un poquito más y listo. Y vamos a cerrar para que no se caiga aquí dentro. Lo cerramos muy bien y lo guardamos. Alguien me tiene que sujetar un poco la mochila y lo metemos y fregamos. Vamos. Chicos, ahí es el lago de los patos. Es muy grande, ¿a que sí? Es muy grande, chicos. Ahí están los árboles, también son moradas los árboles. Y amarillas, también hay rosas. Chicos, venid.